Malɛ kɛ cäŋ däär cɛ nyuɔɔr kä Duŋdi̱t Media kɛ cäŋ 11 kä pay 3 kɛ ruɔ̱n 2026. Ɛ ɣän Mak Baŋot Gök. Duŋdi̱t Media bɛ nuŋ läri kɛ tin la rɔɔdiɛn kä Jinub Sudan kɛ kɔn in diaal ɛ ti. Kɔn kä Duŋdi̱t Media yakɛ jääny kɛn ɛ ben kä lany kɛ audio mi ciek kɛnɛ kɛ kɔr juɔkni da̱ŋ rɛw. Cakɔ lat det ɣöö mɛn pen ɛ ben kä lany cakɔ tekɛ technical issues. Ci nɛ tekɛ issues ti cakɔ address ti cakɔ lat public. Tin kɔn ti pen kɛ nɛ ɣöö dee kɛ ben kä lany kɛ gua̱a̱th ɛ ci wä. Bi lun walɛ kɛ cäŋ 11 kä pay 3. Duŋdi̱t Media ci luny kä lany kɛ audio message. Ti lar nɛy kɛ ɣöö yɛn nɛy kɔn gɔw la liŋ kɛ nɛy ti la guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy ni wal. Mi ci raan jɔw mi la jek mi ciɛ liŋ. Bi share kä bi like kɛ ɣöö bi nɛy ni ŋuan kɛn la nɛy kɔn liŋ thok Nuɔɔrä nɛmɛ. Bɛ kulɛ ja jek akbar kɔn la nɛy a nuŋ yɛn i̱ ciaŋ kä Duŋdi̱t Media. Ɛn walɛ kä Duŋdi̱t Media kɛ gua̱a̱th thiaŋ ɛmɛ. Cɛ ri min cakɛ lar kɛ ɣöö Duŋdi̱t Media ɛ jääny kɛn ruac kɛ yɛ kɛ kɔn in diaal ti ci wä. Min bakɔ ruac jɔɔdɛ walɛ. Bakɔ thil thuk läri ti la akbar kɛ tin ci tuɔɔk kä Jinub Sudan kɛ kɔn in da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k ti ci wä. Min bakɔ nuŋ yɛ bi la episode mi ruac kɛ kui̱c Akobo. La Akobo County kɛ ta̱a̱ ko̱r in da̱a̱n tuɔɔk rɛy Akobo. Cakɔ jääny cär mi la nɛ kɛn bi ruac kɛ yɛ kɛ situation kä Northern Jonglei State. Ti la ruac nɛy kɛ yɛ kɛ warɛgani. Ɛn walɛ bakɔ ruac kɛ kui̱c Akobo County kɛ ta̱a̱ ko̱r in da̱a̱n liŋ kɔn thi̱n. Tekɛ nɛy ti ŋuan ti tekɛ thiec ti ŋuan ti la thiec kɛ kɔ kä ɣöö ta̱a̱ naan tuɔɔk kä Akobo. Ɛŋu tuɔɔk rɔɔdɛ mɔ kä Akobo kä wee di kɛnɛ situation la current situation today. Cär kɛ walɛ. So nɛ kɔn gɔw tɔ nɛ a lär kɛ kä ɣöö situation kä Akobo wen di gɔaa kɛ kui̱c mɔ bakɔ ruac kɛ kui̱dɛn walɛ. Tëë episode kɛl bi ruac kɛ baat Akobo. Bi ram mi la liŋ ni situation naan tuɔɔk kä Akobo. Bi rɔɔdɛ pal piny in kunɛ lar ɣöö mi ciɛ jek kuɛ share kä bia like. Well, Akobo County yan ɛ ŋa̱c ɛ wee te ko̱r. Can ruac kɛ kui̱ lɔɔkä kɛ ta̱a̱ ci rɔɔdɛ lat ni kɛ tuk pay rɛw ɣöö ko̱r yɛ te thi̱n. Cɛ gua̱th diaal lɔ cɛ kɛ rɛt. Can ruac kɛ destruction ni ci rɔ lat rɛy lɔɔkä. We talk about it gua̱th ni nyin ŋuan kä Duŋdi̱t Media ti ca kɛ lat yɛ. Cɛ cop ni ɣöö ko̱r cɛ wä ni kä Akobo. Cɛ most part of the Lou cɛ bäl. Mëë cop Akobo mɔ kɛ ni diaal ti kɔn conflicting information. Tekɛ lär ti ŋuan ti gua̱c ti la guɛc kɛ mɔ cärɛ mɔ, guɛc kɛ mɔ cärɛ mɔ. Cɛ tuɔɔk ɣöö cɛ te ko̱r mi nyieny kam Akobo West kɛnɛ Akobo East. Cɛ nyieny dhɔr mi cuali Nyanŋic. Ko̱r mɔ that was a major ko̱r. Ëë dan nɛ ci wä nyieny kä Akobo kɛ wä wee kɛ guwɛ mi wee toward Akobo. So nyieny ko̱r mɔ canɛ akbar kɛ liŋ kɛ gua̱a̱r dan ci nyieny kɛ jɛ. Situation yɔr lɛl thi̱n. Ɛ ɣöö nɛy dee kɔn tɛ̈r ko̱r. Cikɛ tekɛ kɛ shortage of some issues. Ci naath cikɛ kuɛ kɛ naan ben. Plus ɣöö guum ila guum SPLM-IO mi tekɛ area mɔ. It was much concern kɛ ta̱a̱ equipment ni kɛ tëë kɔn tëë tekɛ jɛ kä area. So ci ko̱r mɔ ɛ nyieny, cɛ tekɛ ta̱a̱ thir kui̱ni diaal. Amäni mëë ci guɔ SSPDF. But mëë ci ko̱r cɛ rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ, cɛ rɔ lɔ nyɔk reorganize, cɛ rɔ reinforced, cikɛ go toward Akobo. So mëë cikɛ wä toward Akobo mɔ, ci kɔn liŋ amäni ɣöö cikɛ cop ni kä outskirts of Akobo. Cikɛ cop ni dhɔr mi cual Wec Dɛɛŋ, Wec Dɛɛŋ No̱o̱kä. Can ti diaal ci wä tuɔɔk around Wec Dɛɛŋ No̱o̱kä, including the ko̱r ɛ tɔt dee ca wä tɛr dhɔr mi cual Dɔ̱thiel, can kɛ liŋ akbar ti diaal ci rɔ lat kui̱dɛ. So kɛ time mi tekɛ Wec Dɛɛŋ No̱o̱kä, jɛn situation ni naan tuɔɔk ruacdan rɔ thi̱n. Kɛ ɣöö mi tekɛ Wec Dɛɛŋ No̱o̱kä mɔ, how far they are toward Akobo. So mi cär kɛ nɔ ɛ message mi dee lat nɛy diaal in kɔn ti liŋ ni ɣöö Akobo, ɣöö ti kɔn kɛ Nuɔɔr in ŋuan liŋ thok ɛmɛ ti ci raan Akobo ŋäc la ta̱a̱n tɛcɛ. Liŋ ni ɣöö Akobo tëë ji̱ da̱ŋ rɛw. Tha̱a̱ŋ gua̱th bi raan la thiec kä ɣöö ji̱ da̱ŋ rɛw kä lat kɛ jɛ ɣöö Akobo yiër ɛ ŋuɔk ni yɛ wä na ro̱l buny. Yiër dɔ̱diɛn ɛmɔ yiër ith. So ti diaal rɔ kɛn kɔn bakɔ lat yɛ kɛ ɣöö situation kä Akobo mi laar kɛ jɛ kä ɣöö nɛnɛ kä ba Akobo ciɛ mi tɔt. Bikɛ tuɔɔk kɛn ta̱a̱ mɛ ba kuën yɛ mɛ kä ɣöö ram mi go̱o̱r ɣöö bi liŋ ɛ gɔaa bi rɔɔd pal piny. bi situation ni naan tuɔɔk min bi ba ko̱p pen ɣöö ba käp biɛ liŋ. So mëë tuɔɔk kä ɣöö nɛnɛ cikɛ station wi̱i̱ Dɛŋ. Ci number yɛn cɛ rɔɔdɛ rɛp, we don't know exactly number yɛn ɣöö di. Taban we learn ɣöö tekɛ naath wi̱i̱ Dɛŋ, tekɛ naath kä Duɔ̱cän ti tɔt, tekɛ naath kä Walgak kɛ Wa̱a̱t. So bɛ ji̱ cop wi̱i̱ Dɛŋ ɔ ci kɔn development nɛ pan canɛ liŋ. Development nɛ pan ɣöö yɛ tekɛ group mi tɔt. Group mi bo̱th kɛ wuni da̱a̱m bärɔw ti Lɔw. Ŋa̱ckɛ ciötkiɛn mäni ciöt manikiɛn. Te rɛydiɛn kɛ former commissioner. Former commissioner ya kuany rɛ ga̱a̱c mëë ca woc a SPLM-IO mëë tekä Akobo mëë ŋot kɛ communication kɛ kɛ. Ala Kuëth Makuac, Kuëth Nyanlɛw. So group mɔ rɔɔdɛ mat kɛɛl kɛ Kuëth Makuac cikɛ jiɛn direct with their sabotage. Cikɛ wä wi̱i̱ Dɛŋ. Ca SPDF bɛ te wi̱i̱ Dɛŋ. Ca jiök ɣöö ji̱n banɛ jiɛn banɛ wä Akobo. Banɛ wä rɛy rɛ̈ɛ̈k Akobo. Nɛy ti kɔn rɛy rɛ̈ɛ̈k Akobo. Thil ram bi nyieny kɛ ji̱ thi̱n. Naath ca ko̱r ca lo̱k. SPLM-IO rɔɔdɛ bar. Tämɛ caap ti kɔn bi kɔn ruac kɛ bi wä luny jɔk. That was the trick. Mɔ cikɛ wä mɔ thilɛ kɛ bɔkni. Cikɛ kɛ bɔkni rɛy cieŋ ala kua̱r wec. Thilɛ kɛ. Thilɛ ram right person kä SPLM-IO bi ji̱ surrender. Bi rɔɔdɛ mat kɛ. Ɛ kɛn disgruntled. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ former executive directors. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ current. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ defunct generals. Ti ci raan dee yɔn cɛ dee lɛ päl. So nɔmɔ cikɛ jiɛɛn ɔ ci wä wi̱i̱ Dɛŋ cikɛ guuk wä nööŋ. Mi ca guuk wä nööŋ ɔ min mɔ däksa. Kä kɛn SPDF ku ka̱n kɛ thiec ɣöö how sure they are. Ku mɛ bi na wä Akobo mɔ ŋa̱thkɛ kɛ di kɛn nɛy ti kɔn te Akobo ku ɣöö ba na welcome bi duni ko̱r. Simply you are here, you are ŋuɔk. Cua all their equipment. Cua dibabnikiɛn. Cua wuliri̱nikiɛn. Cua artilleries ti kɔ̱kiɛn ti jɛ kɛ rɔbainikiɛn cua kɛ ba̱ny kui̱ yiër. Cu na wä. So mi cikɛ cop rɛy rɛ̈ɛ̈k Akobo mɔ. Cikɛ cop ni kä amia. Cikɛ nyuur brief kä amia. And they were trying ku dek advance rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ci guum mi dan ni jäl kɛ Kuëth as a civil government. Ci rɔ declare, bar mi rɔ declare, cikɛ jiɛɛn cikɛ wä UNMISS. Mëë ci wä UNMISS, duɔl ya duɔl kɛn kɛ UNMISS. Ca UNMISS jiök kɔn bi kɔn luäk kɛ your equipment. Ti yɛn kɛ good equipment, ti yɛn kɛ loaders. Bia kam kɔ bak yiër bak kɔ wä di̱r. Tɛkɛ luäk mi ba nööŋ wi̱c. Mi ba cap ba kol mi luɔc jɔkɔ jɛ. So definitely ci UNMISS dee nhɔk, as we know. Ci UNMISS kɛ jiök latdä mɔ yiëë latdä. Because if we do it directly, cakɛ intervene. Cakɛ involve kä your conflict. And if it happen, tɛkɛ bureaucracy. The request ba jäk ni kä Juba, bɛ lɛ wä jiɛɛn, bɛ lɛ wä ni kä Geneva, that is a bureaucracy. We cannot do it. So mi ca wä ni mi kua jɛ kɛn kɛ UNMISS ku dee kam equipment la loaders and all. UNMISS cɛ lo̱k. So mi a ŋa̱c wä UNMISS cɛ lo̱k. Cikɛ jiɛɛn, cikɛ UNMISS nyɔk ɛ jiök. Ɛn ɣöö kɔn banɛ tekɛ joint operation. Joint operation rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo. Joint operation ɛmɔ ba both one of their disgruntled soldier gat mi cɔali Mabil Thuaar, Mabil Thuaar Pɛt is well known person kä kɛn ji̱ Akobo kɛ ta̱a̱ na la tɛcɛ. So ca UNMISS jiök nɛ bakɔ tekɛ joint force. Ba organize rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛɛl kɛ UNMISS bi kulɛ jal ba ca ba kulɛ luɔc jɔk. UNMISS jiök that is too early. Ciɛ lat mi go̱o̱r nɛ you organize, wi̱nɛ wä luäŋ, you do it alone without our involvement. Go̱o̱rɛ communication bä mi cär kɛn ɔ. So ŋuɔ lat kɛn ɔ diaal tɔ, that was the preparations of the attack. Cikɛ tekɛ 5 hours rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ku cop kɛ thaa 9, thaa 10, thaa 11, thaa 12. So cop kɛ thaa 9, I mean thaa 11, thaa 12, thaa 1, thaa 2, thaa 3, thaa 4 cuakɛ yuan mac. So cuakɛ juɔc rɛy rɛ̈ɛ̈k. Thaban mi ya juɔc rɛy rɛ̈ɛ̈k cikɛ riŋ two word wec Dɛŋ. Ca yiër ca wä nyɔk ŋɔɔk kɛn. Cikɛ loc ni gua̱a̱r den ɛ pan ɛ jiɛn kɛ thi̱n. Ca rɔ̱ mat kɛ gaarikiɛn ti duɔth kui̱ yiër gua̱a̱ mecnikiɛn. That was the development of yesterday evening. Kɛ thiaŋ mi ci rɔɔdɛ la̱t. Ca Akobo jɛ niɛn te dɛ SPLM-IO. Up to this morning thilɛ thok mi ci tuɔɔk kä ɣöö cikɛ nyɔk ɛ jiɛɛn, cikɛ wä kui̱ kɛ cio̱kiɛn. Ŋot kɔn ɣöö SPLM-IO is still in firm control kä Akobo kɛnɛ surrounding area. We talk about the eastern bank of Geni River. So when we talk about the obstacle of the river, kunɛ lar ɣöö tëëkɛ Nuɔ̱ɔ̱r ŋuan liŋ ni ɣöö Akobo tëëkɛ yiër da̱ŋ rɛw. And they don't know how ca Akobo kulɛ locate kam yiër da̱ŋ rɛw. So yiër ruac kɔn yɛn tämɛ mi lar kɛ ɣöö nɛnɛ ca Akobo ca cop kɛ dibabni kɛnɛ wulidni. Yiër mi cɔal i̱ Geni. Geni mi naŋ rɔ ciek kɛ Lo̱o̱l. Naŋ rɔ ciek kɛ Tɔ̱ɔ̱r mi cɛ yath yiër kä Pibor River mi kula mɛny River of Akobo. Cɛ yath yiër ti ca Akobo cɛ dhɔŋ rɛc, cɛ dhɔŋ kä eastern part. Cɛ tha̱a̱ŋ Akobo la rɛy cieŋ Akobo cɛ dhɔŋ kä western part. Mi luni ɣöö Akobo la Akobo town tekɛ western part of Baro River, I mean of Pibor River, kä tekɛ eastern part of Geni River. So Geni River is very complicated river. Kam ni kɛn Akobo tekɛ mile. Kul wä rɛɛrɛ kä Akobo mi ciɛ bäl. Tëë wi̱i̱, tëë wanɔ. So very complicated kä ɣöö di ɛ tɔɔr. Min wä bi di̱r go̱rɛ airport mi di̱i̱t. La wa di̱r at last, ti kɛ the last day, ti kɛ pay ŋuan pay dhieec bɛ cua few days. Thor biɛli bikɛ jal, bi nhial bɛ dɛm. Mi nhial mi ɛ dɛm, kalas, cɛ ŋuɔk. Cɛ thil in and out kä Akobo. Bi lɔni yiër kɛnɛ matar. So ruac mi yec jɛ nɔnɔ, ɛ jɛn location naan in te yiër obstacle te thi̱n, yiër mi cɔal i̱ Geni, Geni River. And Geni River complicated. So mi lar kɔn kɛ ɣöö ni diaal kɔn ŋa̱th kɛ ɣöö Akobo. Akobo ca bi käp kɛ cuk ɛn ri jiɛɛn ti ca yiër ŋok ti ci wä kui̱c. Kä ciɛ time today ɛn ɣöö bi raan jiɛɛn ni bɛ yiër Akobo ŋok ya bɛ wä kui̱c kɛ thor biɛli kɛnɛ dee babni. Kä ca bi luäŋ a diɛɛr. So they tried many alternative and it is very wrong time. Kä kɛ nɔnɔ jɛn da̱a̱n lat kɔn. So when we come to the position of ji̱ Akobo la Mor, apart from the Barians, ci ma yiër kä rɔadɛ. Lɔw Akobo position diɛn kɛ SPLM-IO la rɛy lɔ kɛ liŋ ci rɔ dol kä Akobo position diɛn. So taban we know kä ɣöö ko̱r te rɛydɛ kɛ laat ka̱n. That we cannot deny. Ciɛ kɛ Akobo kɛ wec wee kumɛ thi̱n ɛ tekɛ naath ti jɔɔc kä ɣöö kua ko̱r kua sabotage, not because of ɣöö dual naath kɛ ko̱r. It's because of ɣöö te nɛy ti jiök kɛ naath ɣöö naath ci nyieny for any reason. Kä Jubɛ, wherever, mäni ni Bor. So nɛy tɔ̱ ruac kɛ kɛ naath kä ground. So mi ruac kɛ naath ca ko̱r ca sabotage. Ci nɛy ti kɔn leth lo̱ckiɛn cikɛ gaak ca ko̱r ca tɛr. Ci nɛy ti kɔn tin simple majority cikɛ succumb. Kɛn that tɔk lat kɛ mɔ kɛn nɛy ti kɔn tin kua ko̱r kua sabotage. So cop ni ɣöö nɛnɛ pan mëë ciɛn the main, the biggest. Tëë kɔn tëë dak Akobo mëë ca rɔ̱diɛn organize, ca rɔ̱diɛn cɔl ɛ wup. Cikɛ rɔ sneak out. Cikɛ wä jɔɔc kä reception ëëdan ca wä ka̱m SSPDF. Ruac in tëë kɔn tëë lat kɛ Gat Nyan Lɛw, ala Kuëth Makuac. Ji̱ Akobo diaal a ŋa̱c ɛ ɣöö this is a position of Kuëth Makuac kɛnɛ nɛɛkɛ tin jiäk tëë dak Akobo. That there is no more talk about them. Te ni ko̱r thi̱n kap nath kɛ kɛ. So ɛn bi cär kɛ nɔ cɛ ji̱ Akobo jɛ nyɔk mi kua their unity kua reconsolidate. That we see yesterday. Ŋuɛ̈ni diaal tëë ji̱ put ni gua̱mi kɛ gaat tëë ca gaat naam ci wä kui̱ bucni. Ca gaat wä settle wi̱ni mi, they return back to Akobo. Cikɛ luny kä Akobo kɛn diaal. Amäni nɛy ti jiɛn ro̱l bucni to defend Akobo, cikɛ ben kä Akobo today. So mi ko̱r mi jiɛn ku yiër kä Geni bɛ ben kä Akobo kɛ cio̱kɛ. Cäŋ kɛ 10,000 people. That's why we say Akobo will not be captured. Ca bi käp. Cäŋ nɛy ti 10,000 ti mak Akobo kɛ cio̱kiɛn. Ca mur kɛ SPLM-IO in te Akobo ca bi joc. So mi cɛ rɛ kɛ nɔ, that is our confident, our position, plus ta̱a̱ nan te kɔn ruɔ̱n wan kä Akobo tekɛ firm control of the SPLM-IO as we had planned. Cɛ ta̱a̱ nan in ci nɛy tin diaal kɔn tin ci nɛy kɛ lat. Again, mi ruac kɔn kɛ na Akobo, we talk about the position of wun ɛn hell tɛn area da̱a̱ kä Akobo. Kiɛ Akobo is still united. Jɛn ta̱a̱ nan yak lat kä the element te jiäk te kɔn te da̱a̱ kä Akobo. Cikɛ jɔɔc pan ca rɔ rol, cikɛ rɔ mat da̱a̱du. So thilɛ raan today mi dääk ji̱ Akobo, mi dääk muɔr. Ku kɛn diaal cikɛ jiɛɛn. So teni ko̱r thi̱n. And if we talk about wut ɛn nɛy ti ŋuan, ba yɛ jiɔc ci na parole Buny, ci nɛmɛ tɛnɛ. Thaban rol Buny is another country. Mi tekɛ regulation, mi tekɛ ganun kɛ. Ci na wä thi̱n kɛ mäc. Mi tëëkɛ lɔw ni dee puɔt ba ro̱o̱l lɔɔkä bäl ba dan ro̱o̱l Buny dee surrender mäc kä buɔ̱ny. Mi ci dee mi tuɔɔk mäni cäŋ kɛl go̱rɛ lɔw jiɛɛn kɛ mäc kiɛn wa ka̱m buɔ̱ny ɣöö nɛ wä ro̱o̱l Buny ni ja̱ŋ ci ro̱o̱l la yɛ duɔth. It is a matter of ɣöö mi ci ɣɔw tekɛ problem around ba gaat ba kɛ push to Ethiopia. Bi wuni, they still remain in Akobo. Akobo is in the last pocket. Ɛ jɛn the last pocket kä Lɔw. Kä ɣöö nɛnɛ mi gua̱th diaal mi cikɛ dak ba rɔ dol kä Akobo. So mi lo̱n the last battle kä Lɔw ɛ Akobo. So tëë muɔ̱ny muɔ̱ny dee ci confusion dee no̱o̱ŋ abandon plus ca kɛ wind up. Ci ti diaal cikɛ gɔw. Lɔw, they are in position in Akobo that they will protect Akobo. So nɔnɔ ɛ jɛn inan in dee kɔ summarize about the situation of Akobo. And in summary, cɛ mi naan yakɔ lat i̱ wä Akobo kɛ this morning. Banɛ ni ɛn kään thiaŋ ɛmɛ kɛ date 11 kä pay diɔk. Tekɛ firm control of the SPLM-IO. Nikɛ ta̱a̱ ca joc ni SSPDF raar thi̱n pan kɛ date 10. So mɛ rɛwdɛ ɛ wä nɛy ti kɔn ti kuec kɛ Akobo location dɛ. And the reason why people are confident, ko bɛ tekɛ time for organization as what is happening now. Ɛ duŋ yiër cakɔ situation yiër mɔ cakɔ lat. Ko ciɛ right time for any person. Ko bɛ yiër mɔ bɛ ŋok bɛ wä kä Akobo. So mi cär kɛ nɔ kɛn diaal kɔn dee nɛy nuŋ yɛ kɛ gua̱a̱th thiaŋ mɛ kä Duŋdi̱t Media. Ti la nɛy ko yɛ liɛŋ kɔ diaal la guɔ̱r nɛy wen kual luny jɔk kä channel an. Ban dak bar ŋuan kɛ gua̱a̱th wä ben. Lɔcɛ tɛth ko ciakɔ guɔ̱ɔ̱r. Shukran.